Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kru seumangat keu mandum droeneuh bansigom donya. Dan saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, saban sari sabe-sabe pat mantong droeneuh tinggai. Lôn bak uroe nyoe tanggai 31, uroe Minggu, mantong lôn di Peureulak. Nyoe mantong lôn siaran langsung di keudè Peureulak. Dan uroe nyoe lôn ingin lôn klarifikasi bacut persoalan viral menyangkut salah sidroe dari anggota DPRK Langsa yang dikenal Ahmad Lembing. Kemudian di sinan na terjadi debat sepihak gitu. Hai jih dipeugah haba laju-laju, hana dipiôh-piôh, kiban lagèe jipeugah, harôh beutadeungoe lé geutanyoe. Teuntèe kondisi jih keumandum uroe ureueng droeneuh keupeue nyang meuturi ngon Teungku Ahmad Lembing. Di sinan memang seuteulah lôn peugöt siaran langsung, watèe uroe Sabtu atau malam Minggu, kamoe ka seuleusai reuncana kamoe keuneuk woe dari padub-padub droe pasukan Peureulak nyang sangat dikenal dalam anggota GAM dan mandum anggota-anggota nyan geutanyoe tapeugah haba teuntang peusoalan Aceh nyang ka 17 thon ka phak liak, disebabkan pakon, teuntèe ka lheueh lôn jelaskan setiap siaran langsung. Maka kemudian setelah nyan berakhir, tiba-tiba troh awak DPRK nyan atau yang dikenal Pang Asahan atau Ahmad Lembing, troh na meupadub blah droe lah. Na ngon Honda, na ngon moto, rupanya tiba-tiba itamong Ahmad Lembing bak lôn, langsung diprak-prak haba laju. Kemudian teuntèe droeneuh kalon, lôn hadapi deungon teunang. Pakon? Karena geutanyoe tajak u Peureulak nyan kon tajak mita masalah. Justru tanyoe taselesaikan masalah-masalah yang terjadi selama 17 thon. Teuntèe di dalam haba jih sabe-sabe jih seudeh até peugah takheun keu peungkhianat nyan peungkhianat Mualem, Zakir Manaf atau Malik Mahmud, nyan han jeuet kheun peungkhianat. Nyan cara jih seumiké. Jih seudeh that até karena takheun peungkhianat. Jadi disinoe peue nyang harôh takheun keu ureueng nyang ka peulikot prang, keu ureueng nyang ka khianati peujuangan, peue nyang jeuet takheun? Nyan lôn keuneuk tanyong bak jih, tapi hana dipiôh-piôh dipeugah haba. Namun lagèe nyan, lôn hana teujadi keukacauan ngon jih. Walaupun lagèe nyan, bak diwoe Ahmad Lembing nyan na dimat jaroe. Jadi geutanyoe bèk teuprovokasi, bèk salah paham. Walaupun Ahmad Lembing idéh diinginkan bèk takheun peungkhianat keu Malik ngon Zakir Manaf dan bèk taba-ba nan lé KPA, teuntèe di lôn, disinoe lôn klarifikasi, hana lôn seubut mandum KPA. Hantom lôn seubut mandum ureueng-ureueng nyang na lam partai politik. Tapi nyang membuat Aceh uroe nyoe phak liak na kheueh disebabkan partai politik, disebabkan dibubarkan GAM digantoe KPA, nyang disebabkan dikoh-koh beudé TNA, dibubar TNA, uroe nyoe TNA nyan tahe gantoe. Kemudian anggota KPA sebahagian kecil mangat, sebahagian rayeuk hana mangat. Maka oleh sebab nyan geutanyoe tahimbau, tabi masukan-masukan, tabi pikiran-pikiran. Soe-soe mantong nyang ka meurasa dalam partai keunong peungeuet, maka teubiet dari partai, tamong di dalam nan GAM keumbali. Nyan nyang na kapeugah-peugah sabe. Jadi, jih bék jak provokasi. Lôn kheun keu KPA mandum pengkhianat, hana. Nyang na lôn kheun adalah sesuai dengan ideologi Aceh Merdeka, apabila MoU Helsinki nyoe ka ditamong di dalam NKRI oleh peutinggi GAM, maka nyang peutamong nyan wajéb kheun pengkhianat. Jadi, han jeuet tuka bahasa laén. Meunyoe na bahasa nyang leubeh pada pengkhianat, jeuet takheun. Jadi, han jeuet lé tapeukureueng. Ha, cuma hana takheun keu mandum. Ha, jadi nyoe kheueh nyang berbeda pendapat ngon si Ahmad Lembin. Jadi nyoe kheueh klarifikasi. Jadi lôn mantong jroh i Peureulak. Lôn kon kareuna sombong angkuh lôn jak Peureulak. Peureulak nyan bansa teuh, tanoh ié teuh. Jadi geutanyoe wajéb tajak bak pat mantong dari Sabang, Teumieng, Aceh Tenggara, Aceh Teungoh, nyan adalah tanoh bansa teuh nyang harôh tapeuseulamat dari keuhancuran di miyueb MoU Helsinki. Maka oleh lôn, lôn peugöt konsep bahwa untuk takeumbalikan peujuangan Aceh Merdeka lewat DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat, tanpa dengan kekerasan. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn peusampoe jeuet-jeuet wilayah dan setiap secara langsung. Pat nyang salah lôn sampaikan. Ha, teuntée geutanyoe hana tapeurayeuk buet. Maka ka dilakée meuáh, ka dimat jaroe, geutanyoe tamat jaroe, kareuna sesama bansa. Teutapi bila na bansa nyang mengkhianati peujuangan, han jeuet lé tapeubeutôi, nyan teutab salah. Jadi nyang salah teutab tapeusalah. Meunyoe awaknyan sadar, jiteubiet dari partai bandum, teuntée hana takheun lé pengkhianat. Meunyoe awaknyan sadar, jiteubiet dari KPA, jitamong dari GAM, geutanyoe hana takheun lé sapeue-sapeue, kareuna keumbali kepada peujuangan. Ha, jadi persoalan Aceh uroe nyoe, dari thon 76, geutanyoe hareuga maté merdeka. Wali Teungku Hasan di Tiro geudeklarasikan revolusi Aceh di Gunong Halimon, nyan adalah menyatakan sikap droe sebagai bangsa yang merdeka, sebagai bangsa yang berdaulat. Nyan perjuangan panyang nyan sampai keureubeuen bansa teuh hana kata lain, yaitu merdeka. Tapi setelah MoU Helsinki, merdeka dirubah menjadi NKRI oleh peutinggi GAM. Merdeka dirubah dalam otonomi. Merdeka berarti digantoe ngon hukum Pancasila dan Undang-Undang Dasar. Nyoe real nyang lôn sampaikan. Arti jih, peutinggi-peutinggi GAM nyoe disadari hana disadari, nyan ka mengkhianati dari amanah wali. Pat salah. Maka oleh si Ahmad Lembing, meunyoe lôn hana salah, han jibi kheun-kheun lé nyang pengkhianat. Meunyoe lôn kheun nyang pengkhianat, maka ilakée meulhong lôn. Jadi kon gura, peue urosan jih? Ya lakée meulhong lôn. Peue Aceh nyoe ata milék awaknyan nyang ka mangat-mangat lam partai, nyang ka mangat lam DPRK? Seumusti jih awaknyan nyang ka mangat duek bak sagoe, hana lé jak peuduek, hana lé jak tigah-tigah. Teutapi memang sabe lôn peugah, gara-gara MoU Helsinki phak luyak perpecahan geutanyoe. Karena lahirnya partai membuat pecah belah bangsa Aceh. Dibubarkan TNA, akhé jih TNA nyoe ka lagée hana lé roh. Nyoe lôn keulileng man seluruh Aceh. Maka kru seumangat nyang lôn keulileng Buteumieng, hana lôn seubut satu-satu, satu persatu panglima-panglima wilayah nyang ka muphom ngon lôn, nyang ka seupakat mandum bahwa wajéb talanjutkan peujuangan Aceh Merdeka lewat DCRR dan ukeue wajéb tatôb partai-partai nyang keudeh dan tatôb wali nanggroe keudeh, talakée saboh keutegasan dan keupastian teuntang Aceh. Seumoga Aceh nyoe beujeulaih keududukan, bék dipeungeuet seupanjang masa. Jadi nyoe nyang tasampaikan. Jadi soe nyang teupéh, ya teupéh laju. Nyoe nyang meurasa jak lam ideologi Aceh Merdeka teuntée han teupéh. Jadi awaknyan meurasa teupéh, sakét jipeugah, leubeh sakét bansa Aceh. Keutika uroe nyoe bansa Aceh nyoe hana keuadelan. Keutika bansa Aceh nyoe udeb di bawah keumiskinan, leubeh sakét daripada takheun peungkhianat. Peungkhianat takheun awaknyan euforia, le harta, le moto, ha? Le rumoh, péng bak rekening meutalo-talo. Teuntée awaknyan harôh tanggong jaweueb, kon seukeudar peungkhianat. Harôh talakée tanggong jaweueb. Seumoga peusoalan ideologi Aceh Merdeka nyoe harôh jeulaih. Jadi nyoe ka 17 thon, u mandum bansa Aceh ka iteupeue peusoalan uroe nyoe. Bahwa peusoalan nyang paleng rayeuk na kheueh seulama na Aceh bak MoU Helsinki nyan. Karena perdamaian nyang hana lazim. Pane na damé di donya nyoe? Seuluruh donya tamita hana damé, beudé seupihak dikoh, keukuatan teuntra geutanyoe dibubarkan, di pihak laén dipeukong laju, beudé dipeutamah laju, teuntra dipeutamah le laju. Nyoe kon saboh peubodohan, nyoe saboh indikasi dikhianati peujuangan nyoe seujak di dalam prang panyang. Nyoe harôh neupaham. Nyoe harôh tapeutrang. Hanjeuet lé som-som. Ha, jadi nyoe nyang peureulée lôn peugah. Ha, jadi pada malam nyan, lôn ngon Ahmad Lembing hana gadoh, karena lôn hana lôn peusabe puk, karena lôn, lôn hadapi deungon teunang. Seandai jih lôn hana lôn hadapi deungon teunang, nyan jeuet prang rayeuk sinan, karena u mandum pasukan geutanyoe pun siap. Mungkin akan teujadi prang cumbok jilid keudua akan teujadi di Peureulak. Geutanyoe han tatem. Geutanyoe han tatem nyang teujadi, maka lôn tanggapi deungon sangat teunang. Lôn hadapi deungon sangat rileks. Lôn hadapi deungon seunyum. Hana lôn hadapi deungon lôn tamah keukerasan. Jadi, nyang meunan klarifikasi lôn. Seumoga ureuëng droe beumuphom. Göt, seumangat. Keu ureuëng-ureuëng droe nyang ka neutamong, nyang ka neubeugabong. Nyan keuh klarifikasi lôn, lôn mantong di Peureulak. Lôn hana goyang. Lôn teutap lagée biasa. Karena Peureulak nyoe adalah tanoh ié cit, kon tanoh ié keulompok. Jadi, barangkasoe jeuet tinggai di Peureulak ateueh jauh bansa Aceh. Dan malah bansa laén na tinggai. Jroh Teungku, soe droeneuh ka neutamong, meupeuturi laju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Ngon soe droe nyang Teungku? Na, sidroe lam keureta na. Sidroe, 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 sidroe. Ha, ngon soe, pat wilayah toh droeneuh? Lôn wilayah Batée Lik sinoe. Jroh, Jupri droeneuh? Nyo, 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 nyo. Oke, lanjut Teungku Jupri. Kiban tanggapan droe terhadap nyang lôn klarifikasi beuklam di Peureulak nyang dijak sidroe DPR, anggota DPRK Langsa nyang terkenal deungon, peue kheun, Panglima Asahan, lôn hana lôn peue, pat Panglima lôn hana muphom, karena geutanyoe hana tatamong lam pasukan. Nyang jeulaih nyan kheun Ahmad Lembing. Ha, kiban tanggapan droeneuh terhadap persoalan beuklam? Meunyoe tanggapan lôn meunoe, nyan saboh göt, saboh jroh lagée nyan, berarti setiap na masalah hadapi berdepan, hadapi dengan empat mata. Ya. Ya, meunan. Hai lôn teupeu meuseu na lôn kalon-kalon masalah-masalah nyang ka u likot kan. Putra punca masalah jih, nyan na lôn kalon na. Cuman nyang keu meunan lheueh lôn kalon lheueh beuklam, saboh göt lah lagée nyan. Hai kiban na peugah saboh göt meuseu langsung berhadapan. Ya, meunan. Hana lé meupanton bak media, nyang meunan jeuet peugah lah. Ya. Hana meupanton bak media kan. Pat nyoe jinoe? Di Peureulak. Oh, di Peureulak. Ya, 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 di Peureulak. Ya, mantong di Peureulak. Ya, ya, ya. Ngon soe na meurumpok laén lam? Ngon nyan tu. Hai, mandum, ya, watée malam nyan ngon Ahmad Lembing mantong. Yang jelas, hana teujadi hai-hai nyang hana tainginkan sinan. Saboh sisi, göt lah. Bansa Aceh nyoe sesama bansa pih hana tameurunyam-runyam lah. Nyan saboh göt. Jadi, geutanyoe pun hana tatanggapi deungon cara-cara nyang membuat teujadi sesuatu hal nyang hana tainginkan. Jadi, bék na istilah geutanyoe, hana berkotek lah, apalah kan. Maka lôn klarifikasi. Lôn mantong di Peureulak. Jadi hana goyang. Meunan kira-kira kan. Jadi, peue nyang jipinta bék takheun-kheun lé pengkhianat, nyan keinginan jih. Tapi keinginan bansa, ya tetap nyang salah hana jeuet tapeubeutôi. Nyang beutôi hana jeuet tasalah. Peujuang hana jeuet takheun pengkhianat, pengkhianat hana jeuet takheun peujuang. Karena sumber malapetaka Aceh na kheueh bak pengkhianatan. Jadi meunan Teungku Jupri. Lanjut Teungku Jupri. Peue lom? Semoga jeuet jitamong ureuëng laén, nyan droen ka sajan, neupeuleumah beujilaih wajah. Semoga beuituri aneuk bansa. Neupeupaih wajah droen. Geuturi, geuturi geutanyoe. Meunyoe memang ureuëng wilayah Batée Iliek geuturi teuh. Jroh, jroh, Teungku Jupri, jroh. Ngon geukalon Facebook mantong ka geuturi, ka? Göt. Kira peue na lom nyang peureulée neusampaikan Teungku Jupri, agar jeuet meugantoe-gantoe tamong, semoga jitamong ureuëng laén. Meunyoe penyampaian daripada lôn, bék karu-karu mantong ka? Ya. Ya, meunan bék dawa-dawa, bék lagée beuklam takalon kan. Nyan hana indah mata memandang meunyoe paké-paké geutanyoe ka nyoe lé. Beutôi, beutôi. Geutanyoe saboh bansa pernah jeuet paké-paké. Göt lah, nyoe memang meunan beuh. Jroh, Teungku Jupri. Terus semangat droen, saleuem peumulia. Ya, saleuem keu wilayah Batée Iliek mandum, ya. Pasukan-pasukan tetap saboh droe dan beukompak. Göt. Jroh Teungku Jupri dari lintas Batée Iliek. Semoga teuntara-teuntara Batée Iliek beudôh beuseumangat lagée sot tamong lam DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat nyoe, tageurak tanpa kekerasan. Jadi, mandum dalam DCRR nyoe, mandum bansa Aceh. Nyoe ka takheun bansa Aceh, berarti na inan mandum. Na teuntara, na ulama, na mahasiswa, na teungku dayah, na santri, na para tokoh, luwa dan dalam. Nyan takheun keukuatan rakyat. Jadi, seuteulah tapeugöt keukuatan rakyat deklarasi di Bireuen, maka eunteuk talanjutkan di Pidie. Di Pidie gohlom tateupeue tanggai, semoga di Pidie nyoe beumeugok-gok donya. Beumeugok-gok donya, semoga geurakan DCRR nyoe beusaban-saban tajalankan tanpa keucuali. Karena DCRR nyoe adalah rumoh bansa Aceh, kon rumoh keulompok, dan nyoe milék bansa Aceh, kon milék keulompok. Jadi, DCRR nyoe adalah solusi untuk taselesaikan masalah Aceh lagée cita-cita indatu teuh. Jadi, untuk sigohlom 2024, beuka jeuet talaksanakan revolusi besar-besaran. Jadi, nyoe nyang teungoh tausahakan. Jadi, geutanyoe uroe nyoe teungoh tapeugöt koordinasi, rekonsiliasi, konsolidasi. Jadi, teungoh tabeuntuk, meunyoe istilah nyang dalam DCRR adalah roadshow ideologi, tabi penerangan-penerangan. Jadi, beutapeugah pat sumber masalah. Semoga bék lé ureuëng meusaho-saho di dalam masalah nyan. Jadi meunyoe ka tatuoh pat masalah, jadi nyoe jeuet taselesaikan masalah. Maka dasar nyan kheueh, keubeutulan nyoe lôn na kheueh di Peureulak. Mantong lôn kunjungi panglima-panglima di Peureulak nyang gagah-gagah sibagai kota juang, kota pahlawan, kota meusaho panglima, baik almarhum Ishak Daud Kuino nyang terkenal dan le lom Abu Sanusi almarhum, beuluwah kubu mandum, para syuhada, hana keucuali, beuluwah kubu mandum. Jadi, nyoe kon kota menyerah. Inoe kota juang. Jadi di sinoe hana teuntara-teuntara nyang uroe nyoe menyerah di sinoe, keucuali para peutinggi. Para peutinggi-peutinggi nyoe nyang lôn kheun Malik dan Muzakir Manaf. Nyan adalah ureuëng nyang harus tanggong jaweueb dalam persoalan Aceh. Jadi hana jeuet jak teugah, hana jeuet jak cegah geutanyoe untuk tasampaikan masalah. Meunyoe hana tapeugah masalah, teuntée han jeuet taselesaikan masalah. Meunyoe hana tapeugah sosok soe nyang pengkhianat, bék sampai dianggap mandum ureuëng pengkhianat. Jadi ureuëng pengkhianat nyoe adalah ureuëng nyang tanggong jaweueb seutingkat panglima, ureuëng nyang tanggong jaweueb seutingkat peutinggi GAM. Nyan keutika MoU Helsinki nyoe teujadi lagée nyoe rupa, maka awaknyan harôh tanggong jaweueb. Pakon takheun pengkhianat awaknyan? Karena awaknyan dimeuseunang-seunang ateueh peunderitaan bansa Aceh. Karena awaknyan jicok damé dimeuseunang-seunang ateueh peunderitaan teuntra-teuntra agam dan inong balée bansigom Aceh. Awaknyan jimeueuforia deungon keukayaan-keukayaan awaknyan. Seumeuntara awaknyan jipeugah Jakarta peungeuet, seumeuntara awaknyan jimeuseunang-seunang ngon huköm-huköm Indonesia di Aceh. Jadi awaknyan wajéb takheun peungkhianat. Nyoe neumat, hana takheun peungkhianat keu mandum teuntra-teuntra, hana takheun peungkhianat keu mandum ureuëng-ureuëng nyang na lam KPA, hana takheun peungkhianat keu ureuëng-ureuëng nyang na lam partai. Tapi nyang takheun adalah nyang membuat kondisi Aceh uroe nyoe na kareuna lahé partai. Nyang takheun uroe nyoe na keu kondisi Aceh pak liak deungon kareuna para panglima-panglima ka ipeuduek burung garuda bak talak adum dan mirah putéh ka iseumat, ka icôm dan jibaiat ureuëng laén. Nyan nyang takheun. Jadi bék jak larang geutanyoe takheun masalah nyan. Nyan mantong beda peundapat ngon si Ahmad Lembeng. Laén hana. Laén hana persoalan. Geutanyoe hana teujadi keugaduhan di sinan. Cuman nyan debat sepihak. Jih ka jak prak-prak laju hom. Tapi geutanyoe hana tatanggapi. Geutanyoe deungon teunang, deungon rileks tatanggapi. Jadi nyan kheueh nyang harôh jipahami. Jadi kru seumangat keu lôn mandum, beuneutuoh analisa setiap peue nyang lôn peubuet nyoe. Beuneutuoh seumike peue nyang teungoh tapeubuet nyoe, dan beuneutuoh seumike peue nyang teungoh gob laén peubuet, peuti ureuëng-ureuëng lam partai, peuti ureuëng-ureuëng Muzakir Manaf, peuti ureuëng-ureuëng Malik Mahmud, peuti ureuëng-ureuëng nyang ka na di dalam mafia nyan. Teuntée awaknyan han akan lé jitem peubuet lagée geutanyoe. Dan ureuëng-ureuëng nyang ka ikot-ikot ngon awaknyan, teuntée awaknyan akan sakét até watée deungoe haba-haba geutanyoe. Teuntée geutanyoe harôh tateupeue, leubeh sakét até geutanyoe ateueh keubijakan awaknyan nyang dari ideologi Aceh Merdeka jeuet keu ideologi Pancasila. Nyan leubeh sakét até geutanyoe. Kiban sakét teuntra agam teuntra inong di lapangan, udeb deungon meudeurita, udeb ka hana lé roh. Nyoe kheueh dasar nyoe di CRL meuangkat seumangat bansa Aceh, meuangkat roh bansa Aceh, tatamong roh. Maka bansa Aceh watée lôn hadir di dalam wilayah, mandum jiwawa lôn, jicum-cum lôn, sangat jiteurimong geunaséh. Jadi hana ureuëng-ureuëng nyang pike beutôi pike teuhadap peujuangan hana ikheun nyoe salah, keucuali ureuëng-ureuëng nyang teupeh kareuna teumakot dapu awaknyan akan teuganggu. Teuntée geutanyoe bék teumakot teuganggu dapu awaknyan, tapi nyang teumakot geutanyoe uroe nyoe bansa teuh udeb seupanjang masa di bawah keutakutan. Nyoe nyang tatakot. Maka uroe nyoe bansa Aceh bék na rasa teumakot beudôh di dalam di CRL uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Seumoga tameusaboh droe bansigom donya, baik di luwa maupun di dalam, maka harôh tageurakkan keukuatan rakyat meugok-gok donya di ubak sigohlom 2024. Maka 2024 nyoe, alah jeuet pilkada nyan hana lé. Alah jeuet pileg nyan hana lé di Aceh. Alah jeuet piléh-piléh nyang meunyambong huköm Indonesia hana jeuet lé tapiléh sigohlom seuleusai keupastian peusoalan Aceh di mata donya, di mata bansa, di mata Indonesia. Nyoe nyang peureulée talakée keupastian ulée geutanyoe, syedara-syedara, pat nyang salah haba geutanyoe. Teuntée hana jeuet jak peusalah haba geutanyoe, kareuna geutanyoe tapeugah nyang beutôi, beutôi, nyang salah han jeuet tapeubeutôi. Lagée nyan mantong syedara-syedara lôn, klarifikasi lôn bak malam nyoe. Seumoga ureuëng droe bék salah neuseumike, bék sampai jipeugah geutanyoe nyoe macam na komen-komen. Teuntée komen-komen nyan cit dari ureuëng-ureuëng nyang teungoh mangat ngon peungkhianat. Maka ureuëng nyan ka sabe jifitnah keu geutanyoe nyang peubuet nyang beutôi, nyang tapeuék seumangat bansa, nyang teutap bagi awaknyan hana akan seunang até awaknyan, kareuna nyan meungganggu daripada keuseunangan awaknyan ateueh ipeungeuet bansa. Nyoe harôh neupaham. Jadi, kru seumangat Bukhari Jalil, Muhammad Nazar, Raja Muda, Intan, Muhammad Ali. Jadi nyan peue geujaweueb lé nyan, nyan tanda-tanda ureuëng nyang harôh neupaham di ureuëng droe, syedara-syedara lôn, tapi geutanyoe hana peureulée tajak balah-balah komen-komen ureuëng nyang hana jeulaih. Hana jeulaih akun, hana jeulaih ureuëng, peue keu bansa Aceh, peue keu ureuëng teungoh mangat ngon peungkhianat, nyan hana peue tajak balah-balah lé tanyoe. Meunyoe ureuëng peujuang, meunyoe ureuëng beutôi-beutôi lam darah bansa Aceh, teuntée nyang tapeugah nyoe kheueh nyang harôh disambot, harôh didukong, harôh diapresiasi, harôh beutôi-beutôi beumugok-gok, beuipo darah. Karena nyoe adalah untuk taangkat persoalan Aceh lagée nyang ka-ka. Nyan teungoh duek. Iwan, Wak Man. Jadi, nyan lagée nyan klarifikasi lôn, jroh Bukhari Jalil. Nah, nyan meunyoe darah bansa Aceh. Cit langsung jelas cara jaweueb. Nyang jempol soe? Nyang jempol Jufri, Muhammad Nazar, Bukhari Jalil, Iskandar Paluh, Musliadi, ha, dan lôn jamak keu ureuëng-ureuëng droen mandum. Jadi lôn mantong Allah bi kesehatan hana teupeh jaroe gaki, lôn mantong dipeurlak. Jadi bék na istilah peugah-peugah lewat FB, macam ikheun. Han tajeuet jak bak-bak wilayah, nyan macam dikheun. Jadi geutanyoe watée ka tajak, ka ipeugah geutanyoe angkuh, sombong, ka peukha-kha droe, na cara dikheun. Watée geutanyoe tajak meurumpok meusyara-syara, ka ipeugah macam-macam, cit na cara. Nyoe kheueh mandum nyang tapeubuet di watée nyang beutôi, teuntée awaknyan sangat mengganggu, teuntée awaknyan akan teumakot. Nyan singoh hana soe piléh lé partai-partai nyan. Nyoe nyang teumakot awaknyan. Maka insya Allah, ukeue bansa Aceh han akan lé dipiléh partai. Nyoe akan tabaiat keumbali bansa Aceh, bék lé dipiléh partai-partai nyan, seumoga bansa Aceh beukeumbali dalam peujuangan ideologi seunambong indatu. Nyoe nyang peureulée tapeukuat, syedara-syedara lôn. Jadi, uroe nyoe, ureuëng geutanyoe nyoe mandum duta nyoe bansigom donya beukompak. Jadi, pat nyang meucukreh, meucureh bacut bansa Aceh, mandum akan tameurapat, tajak peuglah nyang meucureh nyan. Nyoe beukompak inoe. Maka lôn himbau keupada droeneuh nyoe, watée na rapat duta bak DPD nyoe dikeumpôi. Seumoga droeneuh jeuet tadata bansa Aceh mandum, sidroe teupeh, mandum akan tabeudôh. Nyoe keuh taangkat maruah dan martabat bansa Aceh. Jadi bék maséng-maséng, bék meukelompok-kelompok. Karena meunyoe maséng-maséng akan talu rakyat. Meunyoe meukelompok-kelompok akan talu rakyat, akan meunang para pengkhianat, akan meunang para penjajah, akan diék watée ulée laju-laju jih, akan hana yum lé bansa Aceh. Nyoe kheueh nyang lôn ingin perjuangkan, wahai bansa lôn bansigom donya. Nyoe kon keupeuntengan lôn, nyoe keupeuntengan bansa Aceh, nyoe keupeuntengan maruah dan martabat bansa Aceh. Pat nyang salah nyang tapeugah nyoe? Teuntée salah bagi awak-awak nyan. Mengganggu singoh hana soe piléh lé partai nyan. Nyang payah ba kurusi dari rumoh nyoe jak duek bak partai nyan. Payah beuseudée mandum, beupungo mandum kali nyoe. Bék neupiléh. Tanpa rakyat hana DPRA, tanpa rakyat hana DPRK, tanpa rakyat hana bupati, tanpa rakyat hana gubernur. Negara sekalipun tanpa rakyat hana. Jadi, meunyoe na rakyat, negara punya. Meunyoe negara Aceh gohlom nyan, ketika rakyat meusaboh, rakyat kompak, negara akan na. Nyoe harôh neumat, syedara-syedara. Nyoe hana peue tameu'en deungon kekerasan. Hana peue takedepankan deungon prang. Ka lheueh tamuprang panyang, keureubeuen bansa luar biasa, bak ujong jicok mangat di panglima-panglima tibang nyan. Jadi, uroe nyoe tagerakkan kekuatan rakyat. Kekuatan rakyat nyoe adalah bisa mengalahkan mandum kekuatan nyang paleng rayeuk, na kheueh bak kekuatan rakyat. Jadi, hana soe peutalu kekuatan rakyat nyoe ketika beutôi-beutôi geutanyoe kompak. Nyoe kheueh nyang geutanyoe inginkan mandum bansa Aceh, seumoga kompak. Jroh Teungku Ikhwan Wan, Safrijal. Jroh beutôi Safrijal, MoU ka jeuet tanom, kon lé tatanom. Ka jeuet, peue kheun talupakan keudeh. Hana lé nyan. Nyan kon mandum. Gara-gara MoU phak liak bansa. Nyan adalah MoU saboh musibah paleng rayeuk, leubeh rayeuk daripada musibah tsunami. Ha, nyoe harôh neupaham lé ureuëng droen. Ha, Muhammad Ali, merdeka. Nyan ka beutôi. Merdeka. Nyan ka beutôi. Jroh Teungku Muhammad Ali, nyan ka jeuet lôn bi komen, nyan ka neupeugah deungon hati kecil nyoe. Merdeka, merdeka. Ha, jadi lagée nyan, maka ulôn hana lôn kheun-kheun keudroe seulaén takheun keu peungkhianat nyang harôh tanggung jaweueb. Dua droe ureuëng, dinoe na limong droe nyang meueuforia di Aceh. Peue talo dayong limong droe nyan? Inoe mafia nyang bermain-main di Aceh limong droe. Nyan hana peucéh lôn seubut meulimong. Ha, ban. Jadi nyan sifam. Dari Malik Muzakir Manaf dan laén-laén nyan cit neuanalisa keudroe nyang lhèe peuet soe. Nyan nyang mafia rayeuk nyang meucuca di Aceh, uroe nyoe PJ awaknyan kuasai mandum. Jadi nyoe harôh neupaham ureueng. Nyan PJ dari mantan TNI. Ha, nyan di PDM nan cit mantan TNI. Jadi uroe nyoe nyan nyang usung DPRA. DPRA na kheueh dari partai PA nyang kuasai kursi. Meunan cit di Pidie, DPRK nyang kuasai DPRK Pidie, PA. Jadi mandum ka kong-kalikong awaknyan, seumoga awaknyan jeuet mita keamanan droe, untuk di euforia beu-ék peungeuet bansa Aceh, beu bansa Aceh teumakot, nyan nyang diinginkan. Bansa Aceh bèk beudôh. Oh, hanjeuet. Bansa Aceh bèk na nyang teumakot. Hanjeuet bansa Aceh nyang po Aceh. Hanjeuet bansa Aceh nyang beujuang maté-maté seulamanya. Bèk jiacok nikmat oleh awak nyan padub-padub droe. Na salah tapeugah? Na salah? Jadi bèk teumakot, lôn hana geutar. Beurangkasoe lôn hadapi. Teuntèe tahadapi deungon rileks. Tahadapi deungon teunang. Hana meucéh. Nyang peunteng, geutanyoe hana duroh bulèe meusiôn. Nyan nyang peunteng. Dah hana peureulèe tapeudurôh bulèe bansa teuh. Nyang ka keureubeuen bansa 30 ribèe, hana soe tanggung jaweueb. Nyang ka dikoh beudé-beudé TNA, hana soe tanggung jaweueb. Nyang ka dibubarkan TNA, hana soe tanggung jaweueb. Peue ka nyang meupoh-poh lom sama keudroe-droe teuh. Paléng awak-awak nyang ka mangat-mangat duek bak sagoe, hana peue jak pike keunoe. Singoh payah ka plueng keudroe dan payah ka gabong lom keu ayi lagèe sot. Nyan nyang peureulèe lôn peugah. Ha, nyan ka lheueh lôn peugah Jasma Indah-Indah. Karena nyang usung DPRA, diusung awaknyan lhèe droe, TNI sidroe, dua sipil. Jadi meunyoe awak DPRA nyan hana kong-kalikong, hana peureulèe diusung TNI, diusung sipil man lhèe droe aju. Selesai. Beutôi Muhammad Ali. Nyan nyang penting. Ha, jadi meunyoe nyan peureulèe, jak tameusaboh, tameusapat, tameurapat di dalam Duta Serta Revolusi Rakyat, nyan solusi untuk merdeka, saudara-saudara. Jadi hana meu'en kekerasan, hana meu'en takedepankan tentera, sangat sayang rakyat. Ketika beureutoh beudé lom, rakyat sayang that-that, saudara. Hana ituho plueng. Awaknyan mangat meuplueng-plueng lé Jakarta, mangat lé meuplueng-plueng luwa nanggroe. Tapi ketika tapeudong deungon keukuatan rakyat, nyoe hana meulanggar huköm nasional, internasional dan lokal. Nyoe harôh neupaham. Maka tagunakanlah keukuatan rakyat. Jroh, Muhammad Ali, Maurizi Y, Bang Din, dan seterusnya. Jadi lagèe nyan mantong, lôn peucepat karena nyoe adalah lôn klarifikasi bunoe mantong karena sangat viral. Karena ijih sengaja diba anggota jih diyue kamera. Semoga lheueh selesai kamera siat, lheueh jiprak-prak ateueh lôn padub at, ka jitup aju. Nyan lakèe jih mat jaroe. Nyan ban model. Cuman geutanyoe hana tapeusalah. Karena nyang salah toke jih, boh jih. Na kheueh Muzakir Manaf dan Malik Mahmud. Nyan nyang tapeusalah. Hana tapeusalah keu jih. Cuma jih dibela, boh jih. Wajar lah dibela. Nyan wajar dibela. Tapi bagi geutanyoe tetap hana wajar. Karena Aceh nyoe milék bansa Aceh dan milék geutanyoe. Hamzah Baru, Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Aceh Timur hadir. Jroh. Ha, jroh. Nyoe lôn na di Aceh Timur. Ha, lôn na di Aceh Timur. Bang Din Beret. Jadi, soe-soe nyang na sekitar Peureulak, jeuet neujak, lôn mantong na sinoe. Ha, ban. Jadi, hana peue khawatir, geutanyoe tasilaturahmi, hana urusan deungon ureueng-ureueng laén nyang ka hana lé jipike teuhadap peusoalan ideologi Aceh Merdeka. Karena amanah wali adalah perjuangan sinambong-meunyambong nyoe wajéb merdeka. Hana kata-kata laén. Hanjeuet jacok otonomi. Federal hana geudukong lé wali, apalagi otonomi. Ha, jadi MoU Helsinki nyan adalah saboh perdamaian yang terburuk di dunia. Nyan perdamaian yang terhancur di dunia. Perdamaian sepihak artinya, yang menyerah. Nyan perdamaian menyerah. Koh beudé pane na di dunia jak koh beudé sepihak. Hana nyan. Pakon ikoh? Karena awaknyan sengaja bèk na beudé bak teuntara, meuhana adé jipeukeue ateueh ulèe awaknyan. Maka awai dikoh beudé, maka seulamat awaknyan sampai 17 thôn uroe nyoe. Maka tagerakkan keukuatan rakyat, semoga awaknyan bah diplueng mandum, hana payah tapoh, diplueng keudroe. Jeuet Teungku Hamzah Baro neutamong, nyoe siat treuk, lôn bi watée 15 menit treuk Teungku Hamzah Baro. Assalamualaikum, Teungku Zaki. Waalaikumsalam Teungku Hamzah. Silakan bergabung. Droen Aceh Timu, daerah toh? Pane Aceh Timu, tepat ngon Teungku Ali Maulana ko. Oke, oke. Oh, assalamualaikum Teungku Syekh di Aceh Timu nya. Oke. Lôn kira droen di Aceh Timu. Oke, Teungku Hamzah, lôn turi, lôn turi. Kiban Teungku Hamzah? Peue na respon terhadap nyang beuklam teujadi bacut? Hai respon lagée neubahas ngon apa karya meunoe kah? Yoh, Teungku Sultan Pasé. Jadi Teungku Hamzah, peue nyang jeuet neukomentar terhadap tujuan di CRL Teungku bak IPD nyan? Nyan tangga nyang akan tasampaikan ukeue. Nyan tapeuduek rapat rayeuk di PD, semoga dari Peureulak, dari Langsa, dari Teumieng, dari bansigom Aceh jak keunan tameurapat untuk tajak peububarkan mandum MoU Helsinki nyan, lanjutkan perjuangan. Nyan tujuan. Hana lé. Hana laén-laén, hana lé. Hana ék tatheun lé, hana ék tapreh lé. Jadi meunan Teungku. Penting rakyat beumakmu. Nyan dah nyang dapiti dah. Jroh. Jadi nyoe hana treb lé Teungku meutuah, lôn akhiri mantong, karena nyoe ka treb, nyoe ureueng teungoh duek-duek ramé-ramé nyoe, hana mangat. Beuh. Jadi, tatup laju karena bak keudè, watèe teuk ka lôn balek u Jakarta, akan tapeupah lom untuk tasusun rencana untuk PD beulagak lom, dan kemudian lôn woe dari Jakarta akan lôn jak roadshow lom untuk takunjungi para petinggi-petinggi GAM, tokoh-tokoh tuha 76, dan tentera-tentera yang hana menyerah, dan panglima-panglima yang hana menyerah nyan akan tapeusapat. Nyoe ka lheueh lôn jak, u Teumieng, Peureulak, Pasè, Bireuen, Pidie, mandum ka lôn keliling. Alhamdulillah, respon mandum göt. Jroh, semoga geutanyoe beukompak lagi. Geutanyoe ban seunisab lagèe doa. Geutanyoe hanjeuet mupake-pake sama keudroe-droe. Cuman harus tapeutrang masalah. Semoga masalah nyoe beujeuet taselesaikan bersama-sama. Jadi lôn pike lagèe nyan Teungku meutuah, lôn akhiri, sigohlom lôn akhiri, lôn kheun ilèe bacut lom untuk lôn peukalam-kalam ureueng-ureueng nyang ka na nyoe, lôn jamak keu ureueng droe mandum nyang aktif dalam siaran langsung nyoe, dan lôn kirém saleuem peumulia lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, dan mandum ureueng di luwa nanggroe, baik di Denmark, Kanada, Australia, Amerika, mandum nyang aktif seulama nyoe peugah haba ngon lôn, hana lôn sebut satu persatu, saleuem peumulia keu ureueng droeneuh, terus seumangat. Semua bansa Aceh kembali seumangat, kembali bak jalan perjuangan dan tinggalkan jalan-jalan nyang hana beutôi nyan. Tinggalkan mandum, bèk na lé piléh-piléh partai nyan. Bèk na lé mandum, kembalikan bak bansa teuh ingin talanjutkan perjuangan sinambong wali. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.